Cek, satu, satu. Aja dah, 360. Ada nih, ya nih milu nyurah. Emang ya. Oke. Madumaya galah parikrama Bulan Bahasa Bali sané kaping. Om Swastiastu. Wara nugraha Ida, pamargi Bulan Bahasa Bali sané kaping empat, warsa pangwacén doa sané kaping tiga, atur piuning. Mrangringsah parama siwaran. Yén aksi sembah titiang puniki, Om Hyang Widhi, Hyang Maha Wicaksana. Pamargi acara bulan basa puniki. Om Déwa Suksma Parama Sinjaya Nama Swaha. Om. Sampun prasida rauh, nami sakadi pangujung titiang, pinaka prawartaka, gumanti, sané gumanti taler kasumayang titiang, duaning sakadi panglungsur titiang, sampun prasida Ratu Dané, Ida Dané sareng sami ledang rauh, Nodia durmaning ngupasaksi titiang ngamargiang parikrama sakadi rahinané mangkin. BPDA harus ngiring DPMA, sané sampun kawilangan ring sajeroning pinanggal 5 Januari warsa kangkaning parikrama puniki ajak sampun wénten prasida ajak rauh kapungkur wekas. 800 yuta rupiah sakémaon kaanggén ngamargiang kalih gumanti sané kamargiang kaping siki inggih punika nyurat aksara Bali sané kamiletin antuk limang diri. Mugi napi sané dados penerjemahan dari Itaning Koyokning itu sebuah ilmu pengetahuan yang diharapkan mengalir gitu. Utamanya niki ring generasi muda, ring alit-alit sareng sami. Mempunyai sebuah beban, mempunyai sebuah tugas untuk melestarikan asiki adat dan istiadat budaya Bali. Kaping kalih ring sajeroning dresta agama, bahasa, lan aksara Bali. Istimewaan ketika baru dirintis. Artinya ada sebuah budaya, ada sebuah ilmu pengetahuan yang memang sudah menjadi waris. Penghargaan dan hadiah dari hasil lomba yang kita laksanakan, apa nika anggena dasar motivasi pelaksanaan Bulan Bahasa Bali. Tetapi dipandang seberapa besar sebuah peran yang bisa kita berikan untuk menjaga kelestarian bahasa Bali itu sendiri. Nika yang pertama, ring sajeroning kawéntenan pamargi pelaksanaan Bulan Basa Bali puniki. Nah, tios kén punika taler sané wau minabang sampun kaudar ring angga lingsir-lingsir titiang sareng sami, ring angga krama sareng sami, bahwa pelaksanaan Bulan Bahasa Bali ini telah diambil dari APBDes Desa Adat semesta berencana dan sudah dipaparkan peruntukannya untuk napi. Itulah bentuk suatu keterbukaan yang dilaksanakan oleh pengurus desa adat berkaitan dengan penggunaan dana-dana sané wénten ring desa adat. Taler ampura mapiteket taler malih gedé ring sajeroning kawéntenan aab jagat kadi mangkin. Dadosné kawéntenan ring Malet Gusti dengan situasi pandemi Covid dengan AS, napi sané dados regulasi ring pemerintah, minabang mangda nyansan becik ring sajeroning pamargi, mangdané gelis mutilar sajeroning kawéntenan Covid-19, khususnya mriki ring Desa Adat Malet Gusti lan secara umum di dunia. Suksma antuk galah sané sampun prasida ring prerogatifan. Utawi pamargi Bulan Bahasa sané mangkin sampun wénten taler ring mawi-mawi kawéntenan utamannyané ring sastra. Nyabiu, ané abulan, ané suba liwat, jagi. Mabuk tumbak langi, tur ngomong kéné, "Béh, dong ilu, dong ngamah biu né, biu né." Ilu to. Abang sago Bali ni to sing punah ni. Nah, ada abang, ada abang yang bekerja. Ané malu, di wewengkon manuk beli. Ada ané I Raja Pala, nepukin buron beli. Jani suba kenyel I Raja Pala, ada sia negak. Sambilang ngambel-ngambel. Dadi kopi ini, tumben sing maan buron nama besi. Ijo, kéto amal-amal I Raja Pala. Saget bingung I Raja Pala, aduh, serius, serius. Bunyi suara tu. Langsung yang busana ni, Mbok. Dan aduh, malik gitu. Suara anak belek tu. Itu suba I Raja Pala, pinter suarané. Saget kacingakin widyadari sareng cucu. Wah, enak selenang nyanyi. Sané asiki, maluntung ngrereh busanané nénten kapanggih. Raris punika sampun sami sampun dari nembang mapamit tadi. Sang Sulasih sedih. Mama. Itu suba I Raja Pala. Sing nyapel, balik ini. Sing jeroning manggihin busanan titiang jero. Titiang misadia pacang hari truna genten jero. Kala punika sampun I Déwi Sulasih budi ka swarga, tusing mrasidayan. Adi Sulasih, yan suba Déwa Cumpu maburonang ajak beli, lan jani kema ka pondok beli. Nah, punika, datang saja. Ria, ria, punyan kayu sami. Bah, putih, putih déwané manggi. Sami laba angsa. Pacang katinggalin biang ka suri raka. Saking pisan, kéto adi. Matur raris kén pungkasi, beli, beli Raja Bala. Yukti, yukti asapuniki. Tresnan beli ring titiang salami puniki. Ingkang prasida antuk suwun titiang. Nanging, yén ada pitutur bapané kaping telu. Slokané déwa malajah sastra bapané telu. Dong sapang kesang. Slokané déwa malajah maka gaé. Do jeneng milih. Senang ring I Durma, santukan I Durma telah melajahin agama tur sastra-sastrané rahayu. Ditu isih wargané ané tan Bin kemu, bin kemu. Diam, Mang, diam, Mang. Sané dahat wangiang titiang. Tutunin punika bojo. Mangda dadua kapelur. Sumeton Taman Istri warga Banjar Malem Gusti, sané mabaong lantang. Mabaong lantang. Ya. Mabatis lantang. Mabulu putih taler suksuk ipun langi. Prasida ipun mamaksa soroh ulam, sareng ulam-ulam sané wénten drika ring Tlaga Jemara sané. Kéné kuning, jani orin amat nyén. Bapa muga Senén nak maan gelem keras, Bapa. Mai ada 2 minggu, Bapa opname ditu di Bakti Medical Center di BMC. Ada kalian sami, punapi gantengé? Becik. Canang Sari. Cakep. Ngiring lestariang basa Baliné. Nggih. Malarapan antuk satua Bali. Wénten satua bunga tunjung pancawati. Mawasta ipun Pedanda. Ba. Ba. Ke. Satu kalimat oke nih. Ipun iwang sami. Lawan ipun Mas Ipun. Awak lebat, Bapak. Sing ngidang, Bapak, ya. Keles, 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 bau Bapak ini. Suwon montor capit Bapak ini. Sakit Bapak ini. Sing iraga sareng sami, semeton sami, alit-alit kuring sami. Mangdané iraga prasida malaksana sané becik. Ya, si Duri deh. Sesukat Bapak I Wayan Koster dadi gubernur Bali. Om Swastiastu. Swastiastu. Mawacén aksara Bali sané mamurda Danu Kerti. Agung, Agung, Agung. Cek. Swastiastu. Wes, wes, mantap. Hore. Horas, horas, horas. Cara pemilihan idol junior. Makejang suba Cara pemilihan anu nih. Oh, Indonesia Idol. Seleksi pertama, seleksi kedua, mana misi Baik oleh I Gusti Ngurah Weda Pratama. Jayanti 1, I Gusti Made Dwi Pratama. 3, diraih oleh I Gusti Ayu Lidiama. Jayanti Wimbakara Masatua Bali. Jayanti kaping siki, Ni Komang Lina. Nyurat aksara Bali, nyurat alit-alit. Sané durung polih, polih. Budak, budak nggih. Kebersamaan ya. Nah, Bobi.